Bubagrani project kishu Debbarmani Mungwi social media wo Hamya comment Khlaimani no teiwe Sanjib Debbarmani Mungwi West Agartala thana wo khlaikha FIR party munga karangjak tongnai ni saka wo karak sak tharmang har jagya khunke financial kotor sabo angkhanai khanai jamrok mangrekha YTF Central Committee ni adong ro FIR Khlaimani yagulo koktuma thumnai rok bai kok sanani thangai YTF Central Committee ni khoroksa adong shaka Chini Bubagrani Mungwi social media wo Hamya comment Khlaibi tongmani Sanjib Debbarmani Mungwi khoroksa borok aborok belai kheno selangna sangsa tamon hinke Chini Tripura rokna mothangai tonani bagai Bubagrani jaitugui samang Khlaibi tongu fiaba abuhai kaham samang Khlaima rokno kebemang angai basaka guban bororone bagai Aboni bagai no paithako Sanjib Debbarmani Mungwi West Agartala thana wo khlaijaka FIR hanai saka YTF ni khoroksa adong FIR khlaijak yagolo sakthar mangna horjagya hanke kotor jobao angkhanai khanai domrok mangrekha YTF Central Committee ni adong ro जों दिनै Chini Bubagrani warriors YTF rok जों दिनै West PSO phaika obono Chini Bubagrani no khoroksa Sanjib Debbarmani hanaineke khoroksa takhuk bo erom khaineke Facebook ni bisingtui khai je kok sitara khuk sitara bai khaineke comments khaikya abo kuno dino phono khoroksa borok kaham bini bukukti abai kok ongkhana digi o tui thangya so bo totally mental tai kubuni party ni phurungjak tai bono rang ruwini ke chari tono aboni bagai bo khoroksa Chini Bubagrani Chini soyong matai ni obotar manjak Chini Tripura sono ba sirena bagai dofano mathangna bagai ni je samung khai tongo Chini Bubagrani bagai ne ka amake khuk sitara sawine ke Facebook o comments bisingti kene ke seitung so aboni bagai sing tini Chini sikla bodol Chini YTF ni joto warriors sok sing joto no sing faine ke tini West PSO bini mungwine ke sing FIR khaikya जों पुलिस रक बाय प्रशासन रक बाय जों कक सालामनि बिसिङाव कायसेनो बरक साकाचनो दाटी खायने के एक्शन आनाय हनाय जों बंगनते कक कजारि काबुखा within 7 days एक सप्ताहनि बिसिङाव जदि एक्शन नाया हांके जों अबनतैने के ते कतर चबा खायने थांगि दङ हनायने के बो जागानि जों काहाम सिनिउ बिनि नक बर जों काहाम सिनिउ बता मखाय जों काहाम सिनिउ बनो जों बनो सिनिया हाइपेनो social media ni bisingtui nukha jokhon ba जों bono legally babene ke tini bini mungwine FIR khaikya जों bono sinu tangi siniyang naiba bini mung Sanjib Debbarmani bobo khoroksa Tripura sano ble bini nok boto Tripura raijo no bobo to khoroksa bumane busano ble boko boro niba जों bono siniyang nani ang nong media ni bisingtui kaisa no sanamo chungo Sanjib Debbarmani nung nugui tongkha hangke taratari nini kok samani obono nung map sanine ke paidi haya hangke sikla rok achugui tonglak nungchini Bubagrani je kok samani oboni jawab जों nin thaniwo जों jeske pono nahanai tai social media ni bisingo joto sikla tongnai rok tai okra chalai tongnai rok joto use khai tongnai rok social media ekta platform jeta Facebook Instagram YouTube tabuk choli tongo trending go to o jagao tamba जों kaham kok salaidani bagisi kebni samung kaham khaimani जों bono appreciate khaina bagai kebo boma hayengi tongkha Sugia jorao जों bini bagai kok salaina bagai si keb ni bagai kebo Hamya ke personally attack khaijanai jagaya abo hangka hangke somaj bo sitaranai dofa bo sitaranai nung ang bo sitarangnai to nijini nok nijini borok nijini takhuk nijira bisong omai Hamya saya samung khayawoi kahamno khaidi jottono naithoko tongmane jat khaine ke aru Chini Bubagrani Chini bagai je samung khai tongo oboto जों joto Tripura sa tongnai simia kubni bosong tongnai ro Fatar hasteni borok bo saimanai tongo jerom Chini Bubagrani Chini bagai boma ke samung khai tong so abo hai rok no जों appreciate khaine dorkar chikon phaine ke borok phaine ke Facebook tai Instagram tai YouTube ni bisingti comments ni bisingti khaine ke live video ni bisingti khaine ke oba Hamya samane oba bondo khaine khaiteng abo haikna tei bosaka social media wo lokorone kaham samung no sekangai telangna ni bagai she samung phonangna ni nango khoroksana Hamya phonukna ni bagai yakhanai Raja Khor agulini simi wire ne koktom Chini Khorang